Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rasuul daraafi baada kinkine katattaatantu mokroona gassini arasi jaagujo daagi masasa. Jibuuti hunuh ben Ismaaciil Cumar Gilli Jibuuti hunul ayyunta arwaax yake yaanim taddumi tammalak akkaxsamu ko mam gugulutinihtan sittita disanam taddumi akini yushukunihinumi. Tasa kunah tugax etiktu sittita disnat kaggeyti maana 1981. Jibuuti hunuh ben Ismaaciil Cumar Gilli birati bixsata warshaha fakutukna harsidakin asaku pika kenzil daabsix mima. Adu ko sukten daagi masxasa daagadi fakutu arasish daagu. Jibuuti hunuh ben Ismaaciil Cumar Gilli asakuna pika kenzil rasi midirtinuh kaddatu talluweta warshaha disniki naharsida daabsix xabi. Baaru habba tokki meytih ya wacdi kaalih kaybuwa hinaytaye tunah kaaduku asayil miraxatan Kadra Maxmuud Xiidkini asuktimi yaysih yan daagu Saalax Cali Cusmaan sitadih abin. Xa iti kaddatuddi atelli arse Jibuuti hayyunta arwaax yakka yaya. Ato kalah arse naharsi daagu yeni hijah tugax itike Jibuuti hunuh ben Ismaaciil Cumar Gilli tugax itiki asakuna rasi midirtinu idita arse rasi midirtunu kaddatuddi yalluwah yanna. Birati bixisha warshaha fakutuku arse naharsi daakini daabisemiye. Tokkil kaaduko tokki fanayla histehinikili kaybuwa hinaytaye sayyum miraxatan Kadra Maxmuud Xiidkini tokkil ageytimak asuktimiye armi egaraytonah kaaduko Ilyaasa Muusa Dawwole Jibuutik madurki maaliya malakah iniyahakini kenih abtimi yaysih yan daagu Saalax Cali Cusmaan sitadih ahakubal abin. Asaku tugaxtik pika kenzilkah geytinam maxay yaanimihtiah tugaxtiki diggaluku ayyunti madurtino yaysisoonuhuy rasu dadalay biso marxo fan yay fukkunenimih gitih katayyukini takkene bahtemiy arxihi birati xilli haytahtenimi xadiidaad kaki dhixa yaanimih bixih makko gariswah yan masnacih dhisniki naharsidah ikraaru kinni Jibuuti humunuh abba Ismaaciil Cumar Gille kinni garselemiy asakittiah tugaxtiki barsalihtan tiya kinni nersulu sanaacatta sharikatitte arxatta haanamih may fakkane kinni naharsi sharikatay sanaacatta xaddul taamittu waytahtini birati bixi makko garisi waytahtan sharikata Djibouti Steel Factory dhicsitahtan sharikatay Emiraat likabuku maaliya dhalsih makko garisi haytahtani idda kah ammattihtan sharikat arxat haanam kinni. Umunuh abba Ismaaciil Cumar Gilli 2012 yanna rikile kaawak dhisih tenemi kayburah inaytay meefdem miraxah iniyittahtani Khadra Maxmuud Xeede kinni kenih garaytih kenne dhayyosih tenem Ilyaas Muusa Dawwali maaliya madurtunem malakah iniyake Gabuuti magaalah prefe Muumin Axmed Sheekiya Al Nasir Holding Group dhistahna sharikataya birati bixih makko gariswah yanih iddah sacalah iniya Cabdalla Naasir Al Mansuuriya xukuumata adoytitiye miglis adoytiti kinni baaruh abbah garayte tenemiya pika kenzilka burgeytini iya haytahtan ummata carmicih yan garayyu kinni baaruh abbah abini hinenemiya caadaddi giriya gadite kinni baaruh abbah elle arxibiseni yinenemiya sharikat dhisne ke tugaxtike naharsitto kinni sanaacatta xaddamdala taamittu waytahtan sharikatay birati bixih makko garisi waytahtanik naharsi sharikatay kinni Gabuuti le daagimt waytamay tama carikatta taama elle abakka sugtemi Abu Dabi rassu kinni 1992 ah kinni disinte tenemi Leqalsa Gamadal kinni carikat disnek elle cabut maktuloonu taama rasul embiseleemi tooti ah tugwaxtek biraati yafakda caag sugeni eneni rasul elle lebeqsana enerrekeli melleb biraati melleb adda cayt wayta tamtiya kinni Cafayda elle cabol Jibuuti hummuno abba Ismail Cumar Gelle cadiidat masneci disni may fakkani kassiti raacuwa yanna daaka saro kinni kaneh enemi tohol kaawa klisse tenem maaliya maddurtunem malaka Ilyas Musa Dawale ke Al Nasser Holding Group carikatay taama abuwa eni caacisena kinni elle cabuh tonna baaruh abba tama carikatta taama gerso elle abuwa yanna naake hinnamay kaadu biraati bixi makko elle afukkunen wana enin migditte adda fakkot kinni baaruh abba abeni eneni. Maddurtiino dedele caddabnal yayfukkuneni enin macruucitte ama gukele tamaggeh tan rekeli Gabuuti tugwaxteki biso marxo caddabnala saakkuy faraaco caag maaxissama ducurke daqanak celitte tantiya hinnay diggaluk asmata tugwaxtek warre sabtihi Oxford Group deqsitta tan edday tengele Amerika rassuk amma ittehtani galli waadulu maddurtiino siyaasa caddulu kusacake cubbussoke guranto abba caytahtani gexisse caytehtan gabbaaculu ni rassuk maddurtiino dedeli biso marxo yassakkoten caddo maaddem kinni caddoyseni. Oo tamakkel Al Nasser Holding Group deqsite carikati issaclah yanna Abdallah Nasser Al Mansouri idde yaabeh yan marxulu kay carikat Afrika ka kottonki fireytakke baarudah addal inkihtanim yesxesse. Oo tonnah kaaduna tamakkel biraati bixsiyah warshaha fukot baaruh abba naharsira daabisaanamihi Cafayda geetimamat nabamru fuka caytamat yaabe. Ato kala xeggilteme Jibuuti ke maddurki maaliya malakah yan Ilyas Musa Dawale akin malak tokkel iddi yaabeh yan marxulu naharaka tama warshah disneke naharsida daabisaanam taddumi Cafaydat yangalim rufu ka caytamat yaabi Ilyas Musa Dawale je. Tonnah kaaduku arxihi Jibuuti hummuno abbahin Ismail Cumar Gelle siyaasa Jibuuti Afrika baarudaka maddur waadulu cundub abaanam taddumi siyaasa nabam yassakotem caddoyse. Ici pour assister à la cérémonie de pose de pierre de Djibouti Steel Factory. Maaliya malakaya maddur malak Ilyasa Musa Dawale asakkinuku sanaacatta araxaya arxi birit wa elle bixsaana ardisne birit wa elle bixsoon wana yen araxala abeh yaabala tama sanaacatta madibi warshah tugwaxa itteki kadda furutu delem kinni edde yaabemi yeto arwa disni waadul sinam anficele hinnamay duma kaadu afakkinni tameh baak sugeni. Tohinki baaruh abbayi xukuumat abba gubaaka takkeh tenemi usuku abbotan kursi fere gamadalla taway maddur xaagida bisoh ittem tambulleh. Jibuuti siyaasa tumma buluy namma 2030 fan abba heni tohu gira kaaduna tubbola rasul daggowa kinni daggowelemi taamaggeytu kaatonna amagguku amaggele tama warshat kinni way kaaduna maggomari taamitele. Ikoytah loonu heni carikatitte tugwaxa itte kaadu kadda tudde le toh dadal waadoy rasuku maddur dadalaha folotedde tanimit yaabe. Sanaacatta gira kaaduna taamaggeytu tani carikatitte disaanam kinni kullim edde tanimiye. Tonnah kaaduna rasulu teknoloji xaagida yaasiiseni tugabak bixseniki fayda amaatuku tamaate maali kaadu eddenim tohuyo tubbola tohu gira kaaduna daggowak maaxisilem kinni usuk edde yaabem Ilyas Musa Dawale tamakkel abeh yan yaabal. Oo tamakkel Jibuuti hummuno abbah yan Ismail Cumar Gelle yexeh yan kutbala naharseddal edde yaabeh yan marxulu sittalakleh nayfukkunehnem projejak hadafa maddurke ayyunti dadal inkih kursa bahsiisaanam kinnim caddoysemi yaase yan daago Cali Axmed egsitadi kataateni. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Naharak Al Nasser Industrial Entreprise deqsitta warshay birita bixissa warsa dissaha kulsali gaddagaxsam caddoyse Jibuuti hummuno abbah yan Ismail Cumar Gelle tamakkel edde yaabeh yan marxulu. Tama barojih tugwaḥ ittek baaco dadalah kadda tuddiq allilih biriitah cabdol sugih yan sugtih tanḥiyaktah kudir ḥalli geytimilih. Afa baacuk baahan biriita qaali sugtih tah kudir biriita millib abdah oobili tama warca biriita elli bixiswaytah tanqikili. Sanaacatah tugwaḥ ittek raagah yan dadalah kadda tuddiqlih raagah yan dadal araḥ maraga sanaacata malehiy tuh gidaak taway cukuumata sanaacata fanah tafkunemit itimitih sanaacata warcalih yammaray baacol taamitahiyyah tudabbaxusnaamat nimitih tah kudir sanaacata caagid Jibuutil aysuk aysili. Oo tamakkil baaco habbak abnehnan daagulu edde yaabemihi tama caagida ayyuntaaki cundaaneta biso marxuh Linuh Nanna Hangi tay bullem kinnim cadduysemi yaase yan daagu Cali Axmed sitalli habbenno. Jibuuti ummunu habbah yan Ismaacil Cumar Geelle tamakkil liyixe yan kutballa siitallak lih nay fukkuni barojik hadaf maddurke ayyunti dadal kul sabah siisaanam akinnim cadduysi. Tunnah kaadu tama caagidde ayyuntaake cundaanayti bisoh marxuh Linuh Nanna Hangi iyay bulli iyye tama caagidiye baaco dadalat inki gabana sagallim faddimta iyye cunduk kaddihi kullinum issi duddalkah yangixillim faddimtama yisxissi. Tamakkil issiraamaha aynni ayyuntal issiraamaha tusiitah kuudaanamki inkitiinuy baacukka canulu kin farriima iyye. Tunnah kaadu umeyniteyye baaco dadal buhuyt culuswah yan taamuumi itay fukkunim niyattah tuh tassam niyattah iyyal saduh gaxaanah inki kabukenik raacaanamihtiya akinil issira. Yalli farmuyt sallallahu alayhi wasallam iyyemihi micim abtinum micin geeliki macaani aba nikiyyih tu macaanil nangixillim faddimta. Tama warcata yaabeyutikkike tama warca rasi middirtiinuh kadda tuddiq allilih tuh is biriita kinni bixsilimiyye. Cundaanaytaakik aki marah inki taama waadul kadda tuddiq allili tama warcaye. Tama warcah tugwaḥ ittek Jibuuti migac tunnah kaadun caalamal fayya heelih tamah Jibuutil bixsiinih yan biriita adxirunu kinni iyye. Tunnah kaaduna tama warca taamitah yammarayya tama warca bixissi haahiyya dayyuysaanah micinnal kin dayyuysaanah keyyax tirmeenih kin gamsaanamihtiya asiinil issirah tuutiyan naharaak Jibuuti hayyuntal inkih issirah cagalah tuutiya tunnah kaaduna elli issiram taxaafatal dabcah geytimah yammara akin. Haa tamakkil baaco habba tama warcak nahar sida daabisaanam kinni elli yufkunemi. Tama warcah tugwaḥ ittek sanaacata caagida dadilisaanam taddumi siyaasa gidaak araḥ dagtim akinnim kassiisih. Biraati dadalak adxih biraati tugwaḥ ittek tawaj dadalak dadaltah nagay dadilisan biraati caagida tuh gidaak kinni tama warcay biraati bixisahak nahar sida yay fukkunenimitkah yimeytinemi. Tuh kalah kaaduku biraati millib afak baahak suginih yan wacdih tugwaḥ ittek kaddama fayyaduk sugi tawah tugwaḥ ittekki tama warcak wadir biraati millibi addah oobak oobili iyye baaco habbaye. Tuh kalah kaaduku sanaacata caagida dadilisaanama adxih dadal waadul cukuumat abtah tangixluk camuudihtanim akinniyih. Maddurke ayyunti dadal inkih eddiyanna sanaacata caagida dadilisaanah hinnamay kaaduku warcuuci mangukkil yay fukkunenimiye. Atukkil baaco habba eddi yaabeh yan marxulu biraati malih hebil tuddisni akki waytamma cadduysi. Tamakkil adxih tableni mango guluhtanih tan sittitay disnit kaggeytimanay hinnamay kaaduku garubbay kaaduku disnit kaggabakaleni akinniyih. Tama carwah tugwaḥ ittekki adxih mango guluh yanih yan atuddiq kinnilemi tuh adxih naharaka Jibuuti hummunul ayyunta carwaḥyak yayyaacunuh kadda tuddiqlih tunnah kaaduku ayyuntah tugwaḥ ittek carwaḥya mangih kenit garaytetetekkeki inaytam mandarak kulli fadinnanih kin nuukaanamat yamaatini tuh caagida wahan taysamih mango guluh yanih yan gibdaabina daltu dudda ayyuntak caafiyat caagida buhuyt culusam akinni kaadukuyo. Tamakkil baaco habbaaki kay burah inaytah tan Kadra Maxmuud Xeedi yimeytinihni wa cukuumat aduytitiye nahar simalak fuuxat kakini adme garayukini kenih abenimiye. Tunnah kaaduk agat miglisih aduytiti fuuxata agat miglisih abbah yamma Sakadali Maxamed Cali Xumad eddeni kinni adme garayukenih abtemiye. Tukkil adxih cukuumat aduytit mangih kinni geytimak asugtemi tamah inkih Jibuutih ummunulu. Ya Jibuuti ummunuh cukuumatah tugwaḥ ittek maddurki ayyunti dadalah rikik yan hangi yaxenim atay bullim akinniyih. Tooh ukkalah kaadukku baaco habbah tugax ittek ayyunti caagida dadlisaanah ayyuntak manubba gihdinto kul sabah tooh maxlaanam akinni sinni cukuumat elli amrisemij. Tamakkil kah tablinah inkih carbu addisnih wazaaratah mas'uulin akinni mangih tamakkil geytimtamaj tonnah kaadukku afan kagglenim sitti taj disnet kaggeytimanaj garubba kaaduk tonnah disnet kaggaru akalini baaco habba sinnih yasmatuh tokki fanaxaystih. Kay cuggaak tonnah kaadukku carbu addisnih waadul awlisen malaakah tammassa kaddali Madam Amina Cabdi kinni geytimtamaj. Tamah inkih Jibuuti cukuumata carbu addisnih waadulu arxih ayyunta carwa xeek yayyaaqunuh rikek yan cangi ayyunti caagidah yaxenem taj bullem akinnih. Tonnah kaadukku carwa ani waytih ayyuntat carwa xeya mangih garaytet ittekkik ayyuntak manubba gihdinto kulsa mabahtaj tonnah kaadukku baacuk dadal caagida gadikalatta cultu duddah akinnih. Tooh gacak tooh caagidah inkih xalligyanah ayyunti caagida kulsa bahsiisanah carwa xeyak ayyunta yayyaaqinih kalah kaadukku ayyuntak manubba gihdinto kulsa bahtuh maxlaanam faddintamak tiyakteena kinnih. Tamakkil kah tablinah maggo booltatak fara booltatakkim kinni woy sokko dirsittitak yufukkunenimi tonnah kaadukku 100,000 carwah disnih may fakkaani diisaaku abi loonumih tiya kinni baaco habba edde yaabih yenem tokkelij. Tamakkil tama sittih disnekki maknayittih hinnammay taama gurra elli abinih yenin caagidak tolletelena kinni ka yuybullenimij. Mango garubba carwak arxih jublih disnek ellax butkak maktenimij tonnah kaadukku mango garubba iractih tugax ittek kaadukku tama taswiirika elli ubullijihenih yenin gurral aka gabak lenonum kinni yasxessenimij. Kassiisak tokkil kaaduk maggo mara kinni yaabtemij tonnah kaadukku carwa addisnih waadul awlisen malaakah tam Madam Amina Cabdi kinni yaabtih eetenimij. Malaak tokkil kaaduk eddi yaabtih tam marxulnah rak tama carwah tugax itteki boolaystah yammaray dagu mushaharah taamitah yah kadda tuddi calili yanam kinni ittemij. Tooh kah kinni mangih boolaystah yammaray dagu mushaharah taamitah ya kinni kirah edde gaxtu waytamaj. Tooh ukkalah kaadukku tama carwah disnih may fakkaani kah tekkehtan cadaf kinni kassissemij. Boolaystah yammara carwa geysiisanah Jibuuti hummunulu kulli asiyaaba kulli numul woy sokko diri agat badino Jibuuti kelli yahah yah tugax ittek carwa caagida keenik buhut culsu boonuh tonnah kaaduk faddimmitam keenih abaanam kee yayballunuh eddi asenim akinni. Tamakkil kah tablinah nahar sida akinni daabisem baaco habba tama arih caagidikij. Tokkil kaaduk tama dhaa edde daabiseh yenikkeli duuca faatixa kinni siitah yaxenimij. Tooh ukkalah yanih yan caaguh tugax tekki tamakkil carwa addisnih waadul awlisen malaakah tam Madam Amina Cabdi akinni yaabte. Aujourd'hui, donc, d'assister à la visite. Carwa addisnih caagidak tonnah katattah tam malaaka Amina kaadu yaabtihij malxina appartement arxi malxina ittakamul disenih yen carway rikeka tamakkil dissi heni. Maaluyu arxih saaleerij mashaaharakak daguh yammara kinni kaaduna kah yaxeenimit yaabtem. Tama carwa tonnah walwalay walalah elli awceeni uf iruubit elli awceeni yen aruuxalem kinni kaadu is tamakkil tesxessem. Tooh ukkal 200 ki murutum takkihtan carwak disnet edde yanini tama carwak kaadu gabakaltih kinni gacaanam. Sidiixak 4000 takkihtan carwa kinni kaaduna taway disoonimih addat kaadu yanimij. Tooh gacak kaadu sinam carwa waytiiki tamihim kaadu daggowak maaxsilem kinni is tamakkil edde yaabtem. Diseenih yenin carway taway tama xafuutal dissi heni tasaak kaadu usun tamakkil gufni eddabba heni. Sidesse tekkek daktar tekkek hinna cadaagugih aruuxay gititte inkih kaadu addakak gaceli faddimmitahtan mansafittey hinnamma kaadu ittu waadoy faddintam keenih kaadu elle heloonum kinni kinilli aytuk mussam. Tooh ukkalah tokkil arxih Jibuuti hummunuh habbah yanna Ismaacil Cumar Gelli kabnih nan caagulu baaco habba eddi abih yan marxulnah rak arxih tama waarshah caagida kadda tuddi alelim kinni edde yaabim. Tooh ukkalah kaadukku baaco habba arxih eddi abih yan marxullu carwa disni mangih mandaral yay maggenimittanih tam muddut yaabih. Diseenih yenin carwaaki disoonu waanah yenin carwah tugax itteki kadda tuddi alili maggo waadul ayyuntahaj. 400 amu takkeh tan qarwa aydisnet kak yanin yublem nabam rufu kaa haytam qadduysi baaluh abbayu. Tunnah kaaduk 10000 diseloo numihti aytikumakin yexeemi. Qarwa disaanah yay magginimti ayyuntay weysok diri manggih qarwa ceya iddi garak suktih ya tuhl kilsoonuh kadda tuddi calleli yanamkin iyem baaluh abba tamakkel katayseh yam madxuluyu. Qarwah tugaxtik ayyuntah disaanamat kadda muddu tani tuh qarwa ceya tanik ayyunti yaaqunuh kadda furod dexelim akinih. Qarwa sinah tugaxtik kullinum inaytam mandarakisih farikkel disah nukkunu elli dudaanah yanenikkedi. Tuh caagida tasenkintikik wahan aamuku yaamih tuh girak tuh xalli giyyunuh qarwa yay maggenim faddintaamihti yakin iddi yaabinim. Reer Abu Dhabi ayaa yidhi annaga qaadanayna arrintaasi. Waan dee soo dhoweynay, imkaaniyaadkii oo dhan waan siinay, wixii biro dhulkaa naga yaalana waan ka iibinaynaa. Ayaguna dee inay wax alla wixii dhismaha galayay, yacni fer à béton-ga aad tidhaahdiin iyo kuwani fer carré-ga aad tidhaahdiin, ya, intaba way samaynayaan. Insha Allah dee sii kobci doontaa. Marka dhalintii guursanaysa iyo guur lahayd iyo dhawaan. Waa kaa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Iyaga un baan horta eegnaa kolka aan iminka guryaha u baahan, mushaaradoodiina kiro ayna bixin karin. Iyaan dee u samaynaynaa system-kanoo, insha Allahu inay iyaguna hagaajistaan oo nolosha wada noolaanshahana dadku barto. Jibuuti ummunuh abbah yanna Ismaaciil Cumar Geelle asaakuna ummunuh abbootannih madabala Suudaan ka abagubatu yan Riyak Mashaar lih angaaraw yalle. Namma baaduh fanat tokkeli, namma baaduh fanat yanih yan fantaaraw kee sitalluku abiti qandaffe elle baahsiisan gurrittiti sitallih walalen. Riyak Maashar baaduh abballih angaaraw yellem nabam rufu kaa haytaamat yaabih tokkeli afa caagida kee sitalluku abit malakah yan Maxamuud Cali Yuusuf kinni yaabtin. السيد الرئيس ونخطره بأن نحن عائدين إلى جوبا. Riyak Mashaar iddi yaabih yan madxulu, Jibuuti ummunuh abbah Ismaaciil Cumar Geellelli tadcalli angaaraw yellem nabam rufu kaa haytaamat yaabi. Daagu kuraactih tani dalla andabbukkin sinih raacennumu ya tawih bakka cishahdankini ya tamakkel sitallih kataatennu. Tokkel xiggiltemme Jibuuti kee afa caagida kee sitalluk abit malakah yammas kaddali Maxamuud Cali Yuusuf akin. Malak tamakkel abih yayyaabal naharak gabbi gubi Suudaanal tanih tan xaalatumanih xalli giyyunuh faddimmitah tam maluniti boositenimit yaabih. Tunnah kaaduk gubbi Suudaanak abaggubaytu ya Riyak Mashaar tadcalluku ni gufu hem nabam kak nassakutit ya yanamkin iyyemi. Malak katayseh yan madxulu Jibuuti ummunuh abbah Ismaaciil Cumar kee gubbi Suudaanak abaggubaytu ya Riyak Mashaar namma baaduh fanat yanih yan sitalluk abit kee fantaaraw elli dallisaanah yanin gurritte sitallih agaaradenim kassisih. Suudaanah tugaxa ittekki maggu waadul sitalluk abit yanih tu sitalluk abit qandaffe elli baahsiisan migditti qandaffeluku agaaradenih. Tunnah kaaduku nammaddah fanat Suudaanal tanih tan xaalatumanih xalli giyanah. Suudaanah tugaxa ittek ululuka kee rabshat kee tu caagida kinkee amu tabba yanih nammadda inkee tu micaafal gurrisihinih. Baadu dadaal kee rassarrimani taddumi taamitaanamih atiyakinih caagitaanam ayyisxisih. Tuh gidak Suudaanak abaggubaytu yan adxih gubbi Suudaanak abaggubaytu ya Riyak Mashaarah kulsali gadda akinni gaxsima. Tokkel xiggilah yan daagu tugaxa ittek Jibuuti kee naharsi malakah yammas kaddali Cabdulkaadir Kaamil Maxammad asaakuna Jibuuti marsulu bada gudel siragli Tigri cetettekkek maraakibik maraakib tafcih tam markabih fakutih cafayda akin gersemi. Tamma markabah tugaxtek Jibuuti marsuh kadda tuddi callelih tunnah kaaduk badal geddah tam maraakibih xatu abunuh kadda furut gaxili. Tunnah kaaduk tamakkel akah tablinina Jibuuti marsul tama caagida qandaffe baahak baahili tama markabak wadiri. Tah markabak tugah ittek magwadu kadda tuddi adcih magwa guruh tanih tan tellu muddi bitah tan marakibik gitala siragli cagida Tigre etettekkek sissukukku tu siraglikken yafqunuh tama markab kadda furut gahili yanam kin ijjemi. Tokkelli adcih Jibuutik wanoh yamma kafta Agence France-ul idiggi haytanak saqalah yanna Abubakar Caddi kin iddi geytimak assukti. Jibuutik fayata tubburitu malakah yan Doktor Nabiil Maxamed Axmedi cumbulik jabal ayyunti fanala warakit cudokkurutu yayaqeenimil geysis gadsin. Oo tama gayru mango mara sittafan bahte toh adcihi diini tutaadhagoy rasi kasle ke cundaneeta kinni. Ayyunti warakit cidama toh fardi kaltanim kinni, tamakkeli tama cafaydata tangalem dubite Daraar Cali Camri, cumbulik arpe aneksis saqalah yan Ibraahim Maxamed Cabdoy, cundaneeti maroh saqalah yan Cawad Zaadke, kalaha prezide xisbih ardutah yan Cawad Qayaad kinni inkih edde geytimak suktim. Tokkel cumbuli ayyunti inkih Doktor Nabiilihi kulsere gadda kinni tamakkel gaxseenimi, tonnah kaaduna Tokkalaha yanih yan daaguh tugah itteki caalamak fuddih asaaku Jibuuti adcihi coodho maysabakah yeedhigen ayruh cafaydata macsite. Buureke laxay durrihi malakah yanna Massa Kaddali Maxamed Axmed Cawaale wakadihi buure aacisina dhuko coodh elli yaskuben aruuxa gufin. Anah arsi gufni balbalak giti maglallata abinihi tokkel maggo coodh yaskubuken. Tokkel dabboh caagidaha aacisinaka abni daagusi taddihi ahagguballa abino. Halkan wada jooga ee sita, maad garanaysaa. Tamakkel Jibuuti adcih buureke laxay durrihi malakah yan Massa Kaddali Maxamed Cawaale kinni yabtemi. Malak eddi abeh yan madxulu Jibuuti adcih laxay durri coodh yeedhigen ayruh cafayda cadmi gurral atekkihi. Coodh caagida daddisanah coodho middirtiinoke laxi middirtiino kulsa bahsisanamat kadda muddotan yanam kinni ijjemi. Toh gilak coodhuh tugah ittek maddur dadal adhawah eddenihi buure caagidah tugah ittek inkih coodhuk otakkihi. Toh gilak coodh caagida daddisanah coodh yasukubenihi candaffi luku edde taamitanmat kadda tuddi yan yanam kinni ijjem malak tamakkelle abeh yan yabadda. Shaqo in badan soo socotay oo maanta la gaadhay ina laga soo saaro laboratoire-kii. Balbalak lakat buure malak fuuxat kaken irga Gabuutik cilmi gununtuh madabaye sard gufni ee laboratoire nakli yasubuken. Tokkel sardi madabala taamita mari malakah cadmici garayu kinni tokkel abeenimi. Buure malakah yan Maxamed Axmed Cawaale abeh yan yaabala sardi laboratoire-la tamri coodhihi maysabaka afre eddaha kurrintam caddoyse. Tama taamumi lixalsa rabbahaanamay ilaa sanat baytam warse. Nakli yalli farmanti sallallahu alayhi wasallama barakat leh kak iyyi cadhaayi isi maaciddi waadulu kaddam dhicitaha teti yasbukenimi mango waqti fadhaaha tohulu yasbireeni faddintam caddoyse. Tokkalaha yanih yan daaguh tugah ittek Jibuutike fayyata tubbirittuh malakah yan Doktor Nabiil Maxamed Axmed cumbulike jabalata adcihi ayyunti fanalla warakit cidokkurutu yayaqeenimil geysis kinni gadsin. Tama ayru maggo mara siitaffanah bahti toh adcih diini tutaadhagoy rasi kasliki cundaneeta akinnihi. Warakit cidaanamat kadda muddotanihi siyahadayti bararkaaduk fardiktanihi garaklim akin. Tokkil tama yerot adxih dibiteh yan Darar Cali Amiri yuc cumri kerbepeh yan iksi saqalah yanna Ibrahim Maxamed Cabdu yuc cumraniti maru saqalah yanna Cawad Zid ki kalah PSD xizbih aduytah yan Cawad Kayid kenedegeyt ibtah tan mas'ulin kinni sugtem. Warakit cidneh xaagidah taamali maru inaytam magaalah Addala warakit elle yexen arrondissement Gufne abin. Tama aydut namma hortah kurrumayeni Naharsi horta, Naharsi arrondissement yo namahaytuh arrondissement yo sidexaytuh arrondissement yo lixehaytuh arrondissement Ras Dikaki Bulcos arrondissement kinnuku Gufne edde abin. Namahaytuh horta Firhaytuh ki 10haytuh arrondissement Balbala furdat ractata Gufne abini. Warakit mattaxu elle takkennaka sinnintih yublen. Seeni ayduti warakit mattaxu ki ayyunti elle hirgitam kaddam rufkenhaytim yossakoteni. Masalan, Naharsi arrondissement yabneki boolulu muroton ke fire yakke mari kurut hirgiteni. Warre ayyama boolul muroton ke ti kinni yakke mara hirgitemi, tawaya nablemi boolul malxiim edde hosisimem hirgiteh yammarak. 10haytuh arrondissement tu gaxteki boolul baxaar yakke mari edde hosisimenih, sinam warakit hirgitanam edde temetemi xaafota ke magaalal aban geysisi gera kinni. Seeni maro isaamoh dinluk adda xaagidah wazaaratta wakalih luku mici gurral taamitan. Tamakkel kenik aben daagulu mango mari warakit cido karti hirgitenim rufkenhaytim caddoysen. Tama marok hadafa warakit cido saxaarori lissite ke mansefite araxa dakseenim waytama xubbisaanam kinni. Away asaaku tu gaxtis tekeki, asaaku boolulu ilaa muroton ke baxaar beyti, jima ayyamaka ayyamtayse, kull ayyama ay sugtayse. Woysay shicbi lessernama kullu acji baaro xaagidis yaxduronu karti biyaanam faddinta. Go karti sarra fadhi mara cidaanammayi beyshtaanam faddinta. Edde yaxduronu faddinta takkehtan warakit cidnet. Awa yacni sinam beytahammayi maggihina berefekken bikittama elle xabu cambalta sinamay tu wacdi kaddanna cata taksana elle xabunnam ayyamat. Tokkolah yanih yan daaguh tu gaxtik Balbala kuminiki Sayyuh Eglak maggo eglalih tu gaxa ittik Jibuti hummunuh abbah Ismaacil Cumar Gelle mango guruh yanih yan taamumi abiki hinnamay kaaduku kay siyasah macaani giddamah baaru o dadarratay xabti illi yay balelcenih yay bullin tasaawir kinni tamakkil nifoxa maksenmi yo tama tasaawirih tu gaxa ittiki adxih Jibuti hummunuh siyasay say mari xaagida kulsa bahsiisanah hinnamay kaaduk ayyunti xaagida amo gedaka candaffi bahsiisanah agatala rekekyan cangikah yaxenim taddumi mala gedaka sinnu xukumata tuhil ilsisaka tuhil amrisi baaruh abbah siyasanabam yassakotinim yay ballunu kinni tama tasaawirihi may balalcekah atikkemi yo tokkille adxihi tama tasaawirih tu gaxa ittiki baaruh abba reydaya abih yan taamumiyi baaruku dadal rat edde raaci kinni tamakkil nifoxa maksenmi yo Sayyuh tu gaxtik tamakkil kah tablinin Balbala kuminik mangu xaafotah eglali kinni Sayyuh Eglali mangih kinni edde tengelemi yo tokkille tama tasaawirihi tu gaxa ittiki baaruh abba baaruh dicimiyi hinnamay kaaduk kay siyasah macaaniyi dimokrasiyi agat barinoyi agat inkittinanit ilsiisanam akin. Kadda gadda kah gaxisna. Away kaadu urixi say marake woysa rana nummaha usu kabbeh yan taamankihi woysa low nummu dudunammayi. Asaaku usu kabbeh yan dadal inti tambulle, inti lenu yable, ayti lenu kad yobbe. Daaguk nayto faman widetni kaadaliya, dacluk ne katatenimhi kul sare gaddagayay, Jibuti Televizyon wana sin tamacay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.